Ramai. Toka area along nelitum rong phli do. Laso rong phli along hatame nelitum ningkan 1911, 1911. Laso ningkan pen dolo, pini apor, pini aningkan an, pini arni an abangke nelitum ningkan pharo sose an dolo. Setabe nelitum sorkar along pen kedamtang an abangke akerap longlelang. To iphi sitame aparty abangke dolo. ASDC pu asorkar ta dolo, Congress pu asorkar ta dolo. Lapen non ke kedambom, kekhibom abangke BJP, Team Karbi Anglong dolo. Ya, iphi sitame nelitum along la para toka keduk akesung alamthe ke lapu-an lo. Non media athengno kaningje abangke nelitum tovar kasiksak ajoine pensi nelitum rong phli, nelitum chirungsi edon pen surisi, nelitum tangka chirungsi la methang kacheleng kasiksak ajoine si nelitum methang pensi chekorong. Ya, iphi sitame Team Karbi Anglong atum ta non amat ke nangrapre pu ke nelitum pudam unde, nangrappo. Iphi sitame kedamtang dak Timung arong adung Kathar arong alangli joint ameipi ahut tame alangli CEM sir ningjelo. Athe tovar pipo pulo tame ketong dekthelo tahai. To iphi tame nelitum ke arnivang mate kaike jirlo phirlo si kachela nangji. Kangting sirim kesuk un-e kachepon atovar lo pusi methang jongjung mate dak rat do-an nelitum chingrungsi sapsover atangka sitame nelitum chingrung pen la non JCB tovar mesen nangji pu nelitum aphan rat atum hangsi, lasi idon inut adon tin nelitum tangka chirungsi laso tangka pen nelitum laso akam klembomlo. Nelitum la-an pensi laso tovar chokpo lapu kali. Puvoiphit sitame un-an abangke nelitum klemponlo, puvoiphit lapen thu ning chethe Team Karbi Anglong atum sitame la apar hatoka arong aphan sitame la kacheleng aphan tovar haihai sitame nelitum aphan nangsik piponji pusi ning chethelo. La nelitum rong phli lapen thu nelitum laso arong along nelitum akhei kaprek kaprek ta dolo, khei kaprek kaprek atum pen pen pote rong throksi an dolo. Lapen a polling booth tame ladak nelitum along dolo. Apar hatoka polling booth 112 nelitum a polling booth along. Apotsi aningkanvang la election aphuthak ahut tame akasiksak dolo, polling officer atum, presiding officer atum aphan tame nelitum aphan kangthum dam nang. Biding pine tame nelitum kacharchong nang. Becheng biri pulo tangte gari vang un-e. Apotsi laso ajoine si nelitum la non methang atangka masap sunat chirungsi nelitum la rong kachelat me nangji pu pensi nelitum laso atangka pen non JCB hangsi nelitum klemponbomlo. Lasi ning chethe thu Team Karbi Anglong sar atum aphan ta choningrilo, apar hatoka aphan sitame la tovar ke prapjin pen nepi apon asonte pusi ningthelo. Athema nelitum la non kevangji election ahut tame nelitum MLA election tame nangkelelo, nelitum ta lata election nangle-ong nelitum kamatha sung-onglo. Athe kopilo pulo tangte arve jongsi jangdut pulo tangte gari vang un-e. Lasi risomar atum aphan, pan Bikash Sarmar atum aphan so-arni si alanglitum aphan kangthum damji. Lapen la biding haihai kevanji ta nelitum kacharchong ajan si vang nangkok. Pusi nanglitum mesen pen mate prapjin pen la tovar aphan nelitum aphan apar hatoka aphan nelitum aphan nangpipo pusi ningthesi, ya, ansi namtheng kontolo. Oh, tangte la election apor ahut ladak labangso ahavar along la bene ason EM, CEM lason vanglo ma labangso ahavar? Oh, la election aphrang aphrang kedamtang la Congress, BJP ahut la Surjo sar vanglo, sitame non aphi ke arje theklongle. Halaso ahut vangchot damde. Pini kachechak kang do ma? Kachechak kang ke do sitame non puta phreng phredet lang jo. Kachechak ke dolo, tovar nangpipo, field nangpipo pulo, sitame field ta avelang, tovar ta avelang, lasi non amat nanglitum ta theklonglo, media korte atum tame, nelitum methang jongjong atangka khoros pensi la JCB tame nelitum klembomlo, pasurbomlo. Pusi nelitum la-an pensi tangjipo pu kali, tangte, puvoiphit sitame asap sona he tame la kacheleng ma kacheleng aphan anke jirlo phirlo kesuk un-e, gari so pen sitame nelitum kachepon joi keji aphan lasi nelitum keklemlo. Ante labangso ahavar along la ko-an khelo doji labangso nanglitum kacheleng atovar ladak la National Highway along pen? National Highway pen, National Highway la Indison Marak 10 mile pen dak Upper Hatoka an kilometer 12 an do. Nanglitum la aningkanvang nanglitum ningkan 400 kepleng alo ke dei labangso havar ke lasi nangtum kacheleng aningkanvang ho kecheng ta lapuson nangtum helat bomlo ma? Lapuson si helat bomlo. Becheng biri ahut pulo tangte keso tame nelitum kacharchong pon nangkoklo. Lapen ke gari atum ta nangdun hai he, auto atum tame do. Town hala bojar along an ke, purve along an ke gari ta dolo, auto ta dolo tame non ason son ma nangdun hai he, becheng biri ahut abang ke latum vang hai he. Lapen la hithi kulat punon, lapen la, lapen isi chelang adim tame nangtum konat si dam nanglo? Dillai damlo. Dillai an. Dillai. Dak pen damlo pute kilometer ko-an bak doji Dillai an pute? Dillai an pulo tangte le-ik tanpo. Ladak an ke 12 along ke halaso dak ta kilometer 8 lang. Apotsi, ko-anlo 20 bak an dokok tahai po. Lapen nelitum Hidipi an pulo tangte, Hidipi an ta nelitum kilometer 10 an dam nangkokji. Ante nanglimen nangthan nangpachinidunji ma? Nelimen ke Babu Rongphar, Upper Hatoka SGB lo, Sorkari Gaonbura. Oh. Ante nangli la non labangso nangtum la pini abang tovar bonai ponlo. Sitame kevangji lang tame ako arvi jang ta ko hinglu thuji laso tovar. Lasi nanglitum la CM atum aphan mate la Karbi Anglong kethe keding atum aphan nanglitum pi message pi atum mane kopisi nangtum kemang kangtunglo, mane kaningje kangtung. Kemang ta mane kachiningrilo, mane la alangli kedamtang a-meeting along an sitame ningjelo, mane tovar ke rongso rongbot anta tovar pilabi pulo lasi. Non sitame ahoklo, la iphong keklem pen abang ke tovar ke tangji-e tema ba becheng biri lote arve jang lote pon labi inghan si nelitum la thok soi soi cho. Sitame alanglitum aphan ening the dam abang ke lalo, non alanglitum team ingtang chitlo, lasi nelitum la rongso rongbot aphan ta, lapu ta nelitum a-party atum ta do-o, la BJP a-party atum ta group de, pu ta, kopilo local committee atum ta do, sitame, non abang ke alanglitum tame la kaningje tang ateng pen chepaplengji pusi neli ning thedamlo.